Тамара Николаевна Айошина Азых-Сӧӧт аалның иң улуғ чуртағҷызы. Хада хонғаны Гаврил Иванович Айошиннаң ынағ паза часкалығ 68 чыл чуртап, читі пала ӧскір салғаннар. Пала-пархалары, кӧргенектері тиксі республикаҷа тарасхылап парған. Ікі оолғы тӧреен аалларындох сӧбірелер тӧстееннер. Іҷелеріне чӱлег паза хайдағ даа киректі полысчалар, полысчалар. Амды олар улуғ частығ кізее уламох киректер. Пу наада сӧбіре пазы, Илбек Ада чаа араласчызы Гаврил Иванович 92 чазына парып, ах чарыхтаң парыбысты. Пу кӱнде Азых-Сӧӧт аал чӧбіне кірчеткен аалларда фашистердең тоғыр амыр хоных ӱчӱн кӱрескен улуғлар паза халбадылар. Чон кӧп полған. Парча чирдең туған-чағыннар, таныстар, парчазы кӧп, кӧп чон полған. Хыстарым даа, мин ниме дее, айдаң кӧрбеем. Военкоматтаң килген ме чон? Военкоматтаң килген не, анда караул турып, речь чоохтағлааннар. И пу кічіг внугым пу медальларын апартхан, и оларның піс услуга пользоваться полған. Услуга киліп, чир хас пирген, и апарып, постары чыып, хабас пиргеннер. Гаврил Иванович улуғ харындазы паза пабазы соонҷа фронтха 1943 чылда парыбысхан. Улуғлары чаадаң айланмаан. Чиит оолға улуғ чаалазығларда аралазарға киліскен. Аның ӱчӱн хазнаның аарлығ сыйыхтарына турысхан. Ол сында Илбек Адалығ чаа араласчызына Махачы ӱчӱн, Кёнигсбергті алғанына, Германияны чиңіп алған ӱчӱн медальлар читірілген. Пу тусха Гаврил Ивановичтің сӧбірезі ӧӧнінде пайрамнығ сыйыхтарны ла хайраллап халған. Олар ӧсчеткен тӧлге, пала-пархаларға, кӧргенектерге халарлар. Тоғыс чыл справедливый. Кізі нимезін сұрап албас полған. Тоғыста всегда справедливый. Азых-Сӧӧт аалда Илбек Ада чаа араласчыларына турғызылған хумартхы тас пар. Анда чаада чат халған паза хазых айланған чааҷыларның аттары пазыл парған. Гаврил Иванович Айошиннің ады анда парох. Чиңіс кӱнінде паза кил полбас ол пеер. Че чир-суғҷылары аның чарых хомазын, махачызын, чахсы киректерін ундутпастар.